Clever, isn't it? โอเค Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. โอเค แล้วเราก็มาต่อกันนะคะ กับการเรียนวันแรกที่ฮอกวอตส์แล้วเราก็ตามโปรเฟสเซอร์วีสลีย์ขึ้นไปเป็นที่ที่สวยงาม Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. ก็บอกวิธีใช้เหมือน Fast Pass มีพวกBlue Flame เป็น Fast Travel Point โอเคM to open map ว้าวนี่เราอยู่ไหนเนี่ยฮอกวอตส์ก็คือแบ่งเป็น2แอเรียด้านซ้ายก็คือที่อยู่ของนักเรียนแล้วก็ของอาจารย์โอเคมี House Common Room กับพวก Great Hall ต่างๆแล้วก็มี Blue Flame ที่เราเปิดไป Blue Flame ที่ยังไม่ได้เปิดมันจะเป็นสีเทานะจ๊ะโอเคด้านขวาของแมปก็จะเป็น facility ในการเรียนอย่างเช่นหอดูดาวห้องสมุดแล้วก็ Green House ว้าวอยากไปทุกที่เลยอะ select library annex to continue Professor Weasley ได้ unlock Central Hall ให้เราแล้ว use AD to rotate map AD rotate ได้ว้าวอย่างนี้นี่เองแล้วก็คลิกเนี้ยเหรอ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. โอเคเขาแนะ You นำ can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. เขาแนะนำให้ใช้ผง Blue Flame แล้วก็มาที่ Central Hall ว้าวโอเคครับAlways something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. มีมังกรด้วยอยู่ตรงนั้นThat should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. ใช่ก็ครูใหญ่แนะนำให้เราเข้าเรียนแล้วก็ไป Hogsmeade เพื่อซื้อของเพราะว่าเราโดนโจมตีแล้วของก็หายไปแล้วงั้นเราถามเนาะ Can you tell me charm class? Charms class. Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. ก็ถ้าเป็น Charm Class ก็จะเป็นคลาสของ Professor Ronan ที่สอนเรื่องการใช้เวทมนต์หรือคำสาปแล้วDefense Against Dark Art. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. ชื่อภาษาไทยคือวิชาป้องกันจากศาสตร์มืดใช่ไหมนะแล้วก็ครูประจำชั้นก็คือ Professor Hecat สำหรับคนที่อยากจบออกไปแล้วอยากเป็นอาชีพนักป้องกันศาสตร์มืดออร่าแล้วก็อธิบายเรื่อง Hogsmeade. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade.
You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. เย้บัตเตอร์เบียร์แน่นอนอยู่แล้วหมู่บ้านฮอกมีสมีช็อปร้านรวงแล้วก็เป็นย่านเก่าแก่สำหรับพ่อมดแม่มดแล้วก็จริงๆแล้วเด็กบ้านฮัฟเฟิลพัฟเป็นคนสร้างเขตฮอกมีสด้วยหรือเปล่านะน่าสนใจขอบคุณค่ะ Professor Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ตอบอย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. เหมือนอาจารย์วิสลีย์จะแอบถามเรื่องเหตุการณ์แล้วเราก็บอกไปว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างนอกเหนือมากกว่านั้นนะแล้วก็ Professor Fig มาพอดีเลย It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? โอ้เราแอบเผลอบอกProfessor Weasley ไปซะแล้วแล้วก็ขอโทษนะต่อไปเราจะระวังมากขึ้นนะ She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เมื่อกี้เขาก็บอกว่าให้ระวังเรื่องของการพูดดีเทลที่เราเพิ่งไปเจอมานะเพราะว่า Professor Weasley อาจจะไปบอกอาจารย์ใหญ่ได้ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตหรือเปล่านะได้ครับ Professor Fig เรายังไม่แน่ใจว่า
ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังอันนี้แน่เนาะเราจะต้องเก็บคราวหน้าเราจะต้องเก็บไว้เป็นความลับแบบจุ๊ๆไว้เลยโอเคอันนี้ก็จะมาสอนเปิด Quest Map หรอถ้าไอคอนแบบว่าอลังการจะ represent main quest ถ้า complete main quest แล้วเราจะสามารถดำเนินเรื่องของ story mode ได้แล้วก็ unlock new feature โอเค some quest อาจจะต้องใช้การเวทมนต์แบบบางอย่างหรือ level requirement ส่วน new spell เราจะต้องไปเรียนนะจ๊ะเพื่อให้ได้เรียนรู้เวทมนต์มาแล้วก็ได้ quest reward ด้วยเข้าใจละ track quest read มี track quest มี2 quest ใหญ่ก็มี defense defense เราจะได้ Levioso มาหรือเราจะเข้า charm class เราจะได้ Accio มาหรือว่าเราไปแบบเบสิกก่อนดีเราไปเรียน Accio ก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนLevioso น่าจะดีนะtrack quest โทษที track quest กดคลิกซ้าย The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. อาจารย์บอกว่าโชคดีนะให้ร่ำเรียนตั้งใจศึกษาวิชาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปฮอกมีสกันทีหลังเพื่อเราจะได้ผ่านมาตรการ owls ได้เนาะว้าวsorry Oh. Professor Rogan tends to go on a bit. Into the Great Hall. มีนกกระดาษบินอยู่ไหนขอดูหน่อยสิเป็นคำ ridiculous Accio protego alohomola levioso nox เป็นคาถาพื้นฐานนี่สุดยอดไปเลยเป็นคาถาพื้นฐานที่สลักเอาไว้แล้วก็You know it does help to look at the thing while you're stirring. เข้าไปก่อน Quest begin ห้องเรียนขอดูห้องเรียนหน่อยได้ไหมโอ้เหมือนในหนังเลย Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom.
Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โอ้ไล่โอเค Accio Accio Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Eh? อาจารย์เจ๋งมากสร้าง แต่ว่าเราทำยังไงนะ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. โอเคก็คือการเรียกของให้มาเข้าใกล้ตัวเรามากที่สุดโอเค Excellent. Good. Don't lose your composure. เราต้องทำยังไง อันนี้เหรอ That's it. Stay focused. เอ๊ะ เราต้องกดยังไงอ่ะ เอ๊ะ กดไง กดยังไงเหรอ Very good. กดนิดเดียวเหรอ หยุดยัง หยุดเถอะเหมือนต้องกดนิดเดียวแฮะ Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? มาแข่งกันแล้ว Watch this. There we go. แง่แข่งกับคุณโอไนเดี๋ยวนะ โอ้ I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. โอเคกดไงอ่ะ Happens to the best. Let us do this. Phew. ต้องทำไง Not exactly your typical lesson, yet. Not that I mind. Keep trying.
That is how it's done. เราต้องกดยังไงอ่ะ Do not think I will start going easy on you now. ไม่รู้วิธีกดยัง ไม่รู้วิธีกด Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing good. Here we go. Not exactly your typical level. Not that I mind. เราต้องกดเดี๋ยวนะ Be sharp. There we go. Oh, เรากด Excellent control there. คือกด4 เพิ่งเข้าใจคือกด4 Do ครั้ง not หนึ่ง think I will start going easy on you now. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. คนนี้ชื่อแนตตี้น่าจะนิสัยดีนะเขาบอกว่าเราทำได้ดีสำหรับเด็กที่เข้ามาใหม่นะฉันดีใจที่เธอเข้าใจฉันนะหรือ I'm holding my own ก็ขอบคุณนะที่เข้าใจเรา That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. เขามาจากอูกันดาแล้วก็ย้ายเข้ามาตอนปี 4แต่เราย้ายเข้ามาตอนปี 5อูกาดาวใหญ่ไหมจ๊ะ Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. เราพูดผิดมันไม่ใช่อูกันดามันชื่อโรงเรียนอัลกาดูแล้วก็อัลกาดูเป็นยังไงอ่ะ Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside.
I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. I see แล้วก็การใช้เวทมนต์มันต่างจากที่นี่ไหม This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. That's incredible. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. บทหลักสูตรเขาที่โน่นก็คือการใช้เวทมนต์โดยไม่ใช้ไม้คาถาแต่มาเรียนที่นี่ต้องใช้ไม้คาถาก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่เล่าเรื่องโรงเรียนเอากาโดให้ฟัง It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ขอบคุณนะกว่าเราจะรู้ว่ากดยังไงก็ Accio on humans, if you're so inclined. Well, ขอดูห้อง you'd ก่อ be น using it on clothing to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. ห้องก็สวยงาม โอ้นักเรียนกลับกันหมดแล้วแล้วก็มาคุยกับ Professor Ronan You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Alright Uncollect Reward เหรอแล้วก็เกณฑ์มา15คุยอีกได้ไหมไม่ได้หรอกครับอันนี้Open Quest Lock อันนี้ขึ้นไปก็ไม่น่าจะได้น่าจะเป็นห้องครูมีล็อกอยู่โอเคเราไปคลาสถัดไปกำลังคิดอยู่ว่าอันนี้มันแหลกไหมหรือว่าไม่แหลกเดินไปกัน Hello there. You're the new student, aren't you? ใช่แล้ว Hello ว่าไงจ๊ะ Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. ขอบคุณนะที่ That's very kind of you. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. คือคุยประมาณนี้เหรอขอบคุณนะมีคือคุยชมเราแล้วก็เห็นว่ามีครูเฟรมตรงนี้ I've always said that travel broadens the mind. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was You Albert peeved. Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Oh, Boot. No, it F wasn't. It was Basil Flat. Ooh, fight!
it's a bold อ๋อ attack. มีเควส Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't get Peeves a smack. Open She ไม่ says ได้ it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor มันมีเควส Black. พีฟไปซะละก็นี้ก็ล็อกอันนี้เป็นเควสยังไงนะ4 3 5 0แง่เราไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น โอ้ก็มาโรตรงนี้ได้เหรอแกไม่ออก เดี๋ยวค่อยมาใหม่อันนี้เดี๋ยวนะหนังสืออยู่ไหนนี่กันนะอากิโอนี่ไงเขาเล็กแล้วเหรอเราได้อะไรมานะ Few page อ๋อก็ collect few page ได้ก็จะได้ของนี่ได้ละเคลมได้แว่นตามาแล้วแว่นตาทำอะไรได้บ้างจ๊ะก็เป็นอันนี้เหรอโอเคยังไม่ใส่แว่นตาครับโอเค Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Wanted to have a sing-song just by myself. อันนี้คืออะไรโอ้มีน้องแมวตรงนี้ด้วยฮัลโหลขอรูปหน่อยนะเก้าอี้บังแมวเทาหรือ เทาหรือเป็นสีดำโอ้นี่คือขอดูดาวโอ้อยากเรียนจัง Yes, in greenhouse 3. Yes. You'd hidden a bucket of leaping toads. โอเคแล้วก็ได้ตังค์มา53 บาท Garlic knocked it over and we Thought the boy was trying to be nice to me the other day. น้องเดินไปไหน my book, you did. เราไปอีกคลาสก่อนเนาะโอ้ฮัลโหลมีฟลูเฟมที่นี่ก็ลงไปอีกแล้วจ๊ะโอ้เลเวลิโอ Revelio. ฮะเรายังเก็บไม่ได้เหรอโอเคเก็บได้แล้วต้องไปอยู่ใกล้ๆออกูเรย์สเกลตันเป็นโครงกระดูกของฟีนิกซ์ไอริชหรือว่าออกูเลย์เป็นนกที่ค่อนข้างอายสามารถเรียกฝนได้แล้วก็การคำรามของเขาเคยเชื่อว่าเป็นการบ่งบอกถึงความตายที่กำลังใกล้เข้ามานั่นหรอโอเค collect โอเคเราไป It's always proud. Hate to burn the castle down. โห
มีโคมไฟดวงตาโคมไฟโอเคนั้นเราก็จะเริ่มเรียนวิชาที่2Is that all you've got? Bombard! Levioso! Professor Hagrid! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. เราจะได้เรียน Levioso เป็นคาถาน่าจะเป็นคาถาที่ยกคนได้มากกว่าสิ่งของเคเริ่มเย้ Levioso. Now, let's try something a little larger. Oh. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. การสอน A surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. คือถ้าบาเรียสีอะไรควรใช้คาถาของสีนั้นก็คือ Levioso โอเค Good. Now, the basic cast. Well done. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Okay. This should be easy. This can't be your first duel. If only all my students were this adept. I do enjoy a lively duel. Complicates things. Oh, เราผลักเขาตกลงไปแล้ว Not bad for a beginner. You give as good as you get. โอ้โดนหมั่นไส้หรือเปล่านะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can.
Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. ขอบคุณมากครับแค่เมื่อกี้เกมมันหลุดไปเราก็เลยมาปรับเซตติ้งใหม่หวังว่ามันจะดีขึ้นนะปรับเซตติ้งให้ไม่หรูหรามากเกินเป็นมีเดียมพอลองมีเดียมโอเคเมื่อกี้เซฟมันจะหลุดไหมนะ All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. โอเคเราคุยกับใครดีเรามาคุยกับคนนี้ Nice work. Sebastian Sallow. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. เขาก็คงหลอกถามเราว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สู้ดูใช่ไหมแล้วก็เราต้องปกปิดไปก่อนเนาะ In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned organization เป็นเหมือนsanction ลับโอเค sound intriguing Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Quest เปิดแล้วก็คืออันนี้ลูคันจะเป็นคนเหมือนเป็นพิธีกรของ Secret Duel Club ที่ Clock Tower Crossword Round 1ลองไปนี่ก่อนไหมโอเคแล้วก็ไปลองไปดูน่าจะทางนี้Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you Praxia mole? As long as for only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have 1 weekly swim! Whee! I'll get you for this. เสียงเด็ก Hufflepuff แบบ desperate มากแล้วพีฟออกมาจากโถส้วมหรอ
โอ้นี่มี Revelio. คุณรักกันเดอะแลงกี้พ่อมดรักแลนเป็นชายที่สูงแล้วก็ค่อนข้างผอม proud of himself ก็คือค่อนข้างภูมิใจในตัวเองแต่เรื่องอะไรล่ะไม่มีใครรู้เลยครับโอเคคนนี้เหรอรักกันเดอะแลงกี้ภูมิใจในตนเองได้ไหมมีอันนี้เหรออันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อหรือว่าโอ้เขาเล็กอันนี้ได้แผนที่แห่งอากีชายนี่คือแผนที่แห่งอากีชายไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะเป็นพื้นที่ในสกอตแลนด์ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของเฮบริเดียนแบล็กดากอนอ๋อเป็นพื้นที่สำหรับแบล็กดากอนชนิดนี้อยู่ด้วยโอเคแล้วอันข้างบนล่ะอันข้างบนคืออะไรอะอาคิโอได้ไหมหรือไม่ได้เหรอลูมอสอะแปลกมากเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ปิดลูมอสก่อนพอดีปรับเซตติ้งโลแล้วเป็นมีเดียมแหละหวังว่ามันยังพอสวยนะ Lucan's just over there. โอ้ฮัลโหลบอกดีใจที่มาแต่ว่าอันนี้เป็นหรือว่า Levioso โอ้โอเคโอเคไหนลองว้าวนี่คือ Clock Tower อ่ะนี่ก็คือ Level Accio Field Guide นี่คืออะไร Search อันนี้ก็เป็นห้องที่ล็อกอยู่นายคือลูกันเหรอลูกันเสียงน่ารักมากเลยไหนลองคุยหน่อย Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands, a dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. ก็คือเป็นคลับลับสำหรับดูเอลแล้วก็จะต้องได้รับการเชิญเท่านั้นและเราก็ได้รับการเชิญจากเซบาสเตียนคงประทับใจเธอสินะก็that's nice to hear นะอันนี้ตอบแบบใจร้ายไปหน่อย I did take him down a peg I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? สนใจสิก็ถ้าหากว่าkeep winning เรื่อยๆเราน่าจะได้รางวัลเนอะ I joined the club. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. So, care to step into the ring? I'm ready. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. คนนี้ดูใจร้ายมากเลยอะ โอเคก็มาฝึกใช้ Levioso ด้วย Alright
ผิด You're better than that! Levioso! Act like a winner! Levioso! Come on. Levioso. Oh! Is that all you've got? อ๋อมีคูลดาวน์ด้วย There goes my wager. Oh! What a duel. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. ขอบคุณมาก Hope to see you back here again. น่าจะต้องแน่นอนเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเซตติ้งเพราะว่าเราชอบกด Protego ไม่ทันน่ะโอเค Protego เป็น E alright then โอเคแล้วก็เซตติ้งไปหาอาจารย์วิสลีย์ดีกว่าวาร์ปมาแล้วแล้วก็ไปหา Professor Weasley ใครเล่นไวโอลิน ไม่มีใครเล่นไวโอลินดีจังเลยนะ Professor Weasley น่าจะเป็นเขาเรียกบรรพบุรุษของรอนวีสลีย์แล้วก็มีอันนี้ Revelio. รูปภาพของลิลิเลียสพ่อมดน้อยผู้กำพร้าชื่อลิลิเลียสเขาค่อนข้างโด่งดังในเรื่องของการช่วยเหลือหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจาก Army of Dementors Dementor ผู้คุมวิญญาณหรือเปล่านะไม่แน่ใจแล้วก็พ่อมดศาสตร์มืดชื่อลาร์ซิเดียนโดยใช้พราโทโนสที่เป็นหนูน่ารักจังเลยโอ้น้องเก่งมากเลยนะโอ้สุดยอดมากนี่คือพราโทนัสที่เป็นหนูจริงด้วยแล้วก็พ่อมดศาสตร์มืดข้างหลังใช่เดเมนโทก็น่าจะผู้คุมวิญญาณจริงๆนะ Never forget what that Hufflepuff girl said in 1421. What lovely stone. That's class, that is. ใครพูดอ่ะกากอยพูดเหรอ What lovely stone โอเคแล้วก็มีเลเวลิโอตรงนี้ Revelio. โอเคก็เก็บนี่เป็นคอร์ดยาร์ดของการแปลงร่างซึ่งเป็นสถานที่สำหรับเด็กนักเรียนมาผ่อนคลายหรือมารวมตัวกันเป็นมังกรเหรอไวเวิร์นหรือไวเวียนเอ้ามีแมวอีกเงี้ยน้องแมวอันนี้แมวสีแปลกดีไม่ใช่ส้มแบบธรรมดาด้วยนะเอ้าส้มร้องอะไรอ่ะแต่ก็ไม่ใช่ส้มอ่ะเนาะนี่มีอะไรอีกไหมไม่น่ามีเคไปหา Professor You Weasley can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. โอ้เขาพูดจริงด้วยเขาเป็นคนสร้าง flu powder นะอีกนาเทียไวสมิธWeasley after class What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. There you are.
มาแล้วครับ I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? เขาเหมือนจะละลาบละล้วงถามเราอีกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นอีกไหมนะหรือก็เราตกลงกับ Professor Fig แล้วเหมือนกันว่าเราจะไม่พูดอะไรเยอะไปมากกว่านี้นะก็เลยบอกว่ามันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วค่ะ Professor Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. มีการบ้านด้วยเหรออยากจะบอกว่า what more work หรือว่าProfessor Ronan อาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพูดไป Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Wow. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. แล้วเราก็ถามเราได้นี่คือเขาจะพาเราไป Hogsmeade เพื่อซื้อของเพิ่มเติมที่เราโดนโจมตีไปแล้วก็ซื้อไม้กายสิทธิ์ใหม่ด้วยแล้วก็ลองถามดูว่า Potion Shop มีอะไรบ้างคะ Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. โอเคแล้ว about spellcraft ล่ะ I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. มันน่าจะใช้เกี่ยวข้องกับวิชาการแปลงร่างโอเคแล้วก็สุดท้ายคือคุณโอลิวันเดอร์มาที่ Hogsmeade ด้วยเหรอ There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. เข้าใจละก็คือคนตระกูลโอลิวันเดอร์น่าจะเยอะมากกว่า1คนแล้วก็มีคนหนึ่งที่เก่งมากอยู่ที่ Hogsmeade เราก็เลยจะไปที่นั่นโอเคพร้อมไปแล้วครับ I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เราอยากไปกับใครไปกับเซบาสเตียนหรือว่าไปกับเนตตี้เลือกตอนนี้เลยเหรอแต่ว่าเราอยากไปกับใครดีนะเราอยากเป็นเพื่อนกับ2คนเลยแต่ว่าเราจะพาใครไปดีแต่ว่าเนตตี้แต่ว่าเนตตี้ดีกับเรามากเราก็อยากลองพาเนตตี้ไปนะ I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ก่อนเราจะไป Hogsmeade เราจะต้องไปทำเควสของมิสเตอร์โรนันก่อนแล้วเราก็เลือกเราจะพาเนตตี้ไปนะคือถ้าหากเราทำ assignment ได้เราก็จะได้ new spell มาใหม่ด้วย
เลปาโลเราจะได้เลปาโลมาโอเคห้องนี้มีอะไรไหมมาดูจาน แล้วก็ไม่น่ามีอะไรนี่ไง Revelio แล้วก็collect การแปลงร่างไปแค่ครึ่งเดียวการแปลงร่างไปครึ่งเดียวของถ้วยชาที่ใกล้จะกลายเป็นหนูหรือเปล่านะนี่เป็นการเสกของนักเรียนปี2คนที่ไม่ค่อยคำนึงถึงอันตรายของวิชาการแปลงร่างนะ เนาะน่ากลัวจริงก็คือถ้าเหมือนรอนเลยนี่เหมือนรอนตอนแรกๆหรือเปล่านะthere you are Professor โรนันอยู่ข้างนอกเลยสวัสดีครับ You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. เราถามต่อว่าจุดประสงค์ของงานนี้คืออะไรคะเหมือนเราต้องไปทำเควสก่อนเราถึงจะได้เวทมนต์เลปาโลที่สามารถซ่อมบำรุงสิ่งของได้นะ Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. โอเคก็ไม่ได้อะไรมากก็คือเขาบอกว่าอยากให้เราไปฝึกก่อนที่จะได้เรปาโลมาเนาะโอเค I'll start on the task right away, Professor. Professor Roman assignment collect fly page near the broken statue ใกล้ broken statue แล้วก็อีกที่หนึ่งใกล้ This is the right area. I wonder where the flying page is. นี่ไง Got it. ได้แล้วอีกที่หนึ่งใกล้ Dark Art Tower แต่ว่ามันตรงไหนนะไปได้ไหมนะทางนี้ A flying page must be around here somewhere. Might some kind soul help me? นี่ไง Brilliant. Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from the fight. โดนเด็กสลิธิลินคอมเมนต์ซะแล้วว่าไปชนะแซโลอย่าได้ใจไปหน่อยนะเราเก็บมาได้แล้วจ้า I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. ไม่เลยครับนึกว่างานจะยากกว่านี้ I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. มีปุ่ม F มาด้วยแล้วเหรอโอเคงั้นไปแล้วนะไป F ได้แล้วเล
ป้าโลเราได้มันมาแล้วโอ้ใช้ส้มของโอ้ส้มกระดูกอันนี้อย่างนี้ก็ได้เหรอแล้วก็สะพานโอเค That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ซ่อมตรงไหนนะอ๋อตรงนี้เข้าใจละเป็นรูปปั้นแห่งการอกหักอย่างนั้นเหรองั้นเราลองทดลองดูนะ Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? ดูสิว้าวมีอะไรอีกไหมไม่มีโอเคโอ้ตรงนั้นไง Levioso. ได้ฟิลไกด์เพจมาอีกแล้วงั้นเราอาจจะพักพาร์ทนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปฮอกมิสแล้วเย้ก็มีอะไรหลายอย่างให้ทำมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะบ๊ายบาย